Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Нӕ программӕйы сӕйраг цаутӕ цыбырӕй. Сӕрӕнтӕ ӕмӕ ӕрхъуыдыджынтӕ кӕрӕдзийы фендзысты. Ацы минут Пятигорскы райдыдта кусын фӕсивӕдон форум «Машук». Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дзы бавдисдзысты фӕндзай проекты. Сӕмбӕлдысты сӕм кадджын уазджытӕ дӕр. Цас ӕнгӕс у абоны Сырдон Нарты Сырдонимӕ? Уымӕн дзуапп ратдзысты нӕ программӕйы ӕрмӕджы хъайтартӕ. Цӕгат Ирыстоны исынц киноныв «Дедушка Сырдон». Сфӕлдыстадон къордимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг. Цырд лӕппуйӕн кӕфдӕр ӕмӕ ӕнӕниздзинад дӕр нӕ республикӕйы кадджынӕй сӕмбӕлдысты физкультурничы боныл. Терчы былгӕрӕтты адӕмӕй азмӕлӕн нал уыд. Бӕлвырддӕрӕй уын ӕй равдисдзыстӕм. Нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕнкъард хабарӕй. Абон йӕ цардӕй ахицӕн Дзӕуджыхъӕуккаг «Спартачы» зындгонд футболист Хъӕцмӕзты Игорь. 1990 азы Уӕрӕсейы чемпионаты ӕвзист майданы хицауыл цыдис ӕрмӕстдӕр фӕндзай азы. Хъӕцмӕзты Игорь уыд йе мгӕртты хсӕн ӕппӕты ирддӕр спортсментӕй иу. Йӕ командӕйы иннӕ уӕнгтимӕ 1990 азы сӕ клуб дыккаг хатт ракодтой ӕппӕтцӕдисон чемпионаты уӕлдӕр лигӕмӕ. Игорь хицӕн кодта иннӕ футболисттӕй йӕ дӕсныйад, арӕхстдзинад ӕмӕ ӕмбал кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм цӕрдӕгдзинадӕй. 1995 азы дыууӕ «Спартачы» хъазты рӕстӕг цы гол бакъуырдта, уый ирон футболуарзджытӕ никуы ферох кӕндзысты. Уӕдӕ Хъӕцмӕзты Игорӕн йӕхи дӕр афтӕ. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй раст ацы минутты Пятигорскы байгом ис Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон ахуырадон форум «Машук 2010». У юбилейон, сарӕзтой йӕ ныр дӕсӕм хатт. Официалон ӕгъдауӕй форум йӕ куыст райдыдта сӕйраг фӕзы. Алы хатт дӕр ӕм йӕ саразджытӕ ӕрхонынц исты зындгонд адӕймаджы. Ацы аз ахӕм фадат фӕцис зарӕггӕнӕг Моты. Уымӕй уӕлдай ма форуммӕ саккаг кодта Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур дӕр. Иннӕ уазджытимӕ уый базонгӕ фӕсивӕды ӕмбырды куыстимӕ, интерактивон равдыстимӕ, бабӕрӕг кодта тематикон цатыртӕ. Фӕсивӕдӕм радтой алыхуызон фӕрстытӕ ӕмӕ сын райстой бӕстон дзуӕппытӕ. Таймазты Артур рӕзгӕ фӕлтӕрӕн арфӕ ракодта, йӕ зӕрдӕ сын загъта уӕлахизтӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ 13 августы форумы уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны бон. Хъуамӕ йӕм уӕд сӕмбӕла нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Нӕ зӕрдӕ нӕм афтӕ дзуры, ӕмӕ ирыстойнаг фӕсивӕдӕй къӕмдзӕстыг нӕ кӕндзӕн. Мӕ проект у ныхасы культурӕ ӕмӕ аивзӕрды дӕсныйады центр бакӕныны тыххӕй. Ардӕм бирӕ курдиатджын фӕсивӕд ӕрбацӕуы ӕмӕ уӕлдайдӕр та нӕхи Ирыстонӕй мӕ се хсӕн ис ахӕм адӕм, кӕстӕн сӕ бон у баххӕст кӕнын алы амӕлттӕй проект сӕххӕст кӕныны тыххӕй. Уый ма нӕ ахуыр кӕнынц проекттӕ куыд хуыздӕр саразын хъӕуы, цӕмӕй рауайой ӕмӕ йӕ нысӕнттӕ цӕмӕй сӕххӕст уой. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, махӕн нӕ делегаци фыццаг бонӕй сӕхи тынг хорз кӕй ӕвдисынц, мӕ ӕхсызгон у, адӕм адӕмы хсӕн бӕрӕг фӕдарынц нӕ Иры фӕсивӕд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, форумы ацы аз 1500 адӕймаджы кӕй архайы. Сты канд Цӕгат Кавказы регионтӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕндӕр рӕттӕй дӕр. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дзы хъуамӕ бавдисой фӕндзай проекты. Баст сты цардархайды алывӕрсыг фӕзилӕнтимӕ. Стӕй ма форумы ацы хатт снысан кодтой дыууӕ нӕ, фӕлӕ ӕртӕ фӕлтӕры. Уый руаджы фӕсивӕдӕн сӕ фадӕттӕ ноджы фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты гранттӕ рамбулынӕн ӕмӕ ахсджиаг проекттӕ царды рауадзынӕн. Инӕлар Михаил Скоков сбӕрӕг кодта фӕндаггон патрулон службӕйы кусджыты цӕттӕдзинад федералон фӕндӕгтӕм кӕсынмӕ. Ӕнӕрадон хатыр каст сарӕзтой фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон автоинспекцийы хибар батальоны бӕстыхай. Министр аргъ кодта кусджыты ддаг бакастӕн. Уый йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ у куысты мидӕг тынг вазыгджын. Михаил Скоков ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй алы полицейаг дӕр, уӕлдайдӕр федералон фӕндӕгтыл чи службӕ кӕны, уыдон иууылдӕр сты мидхъуыддӕгты. официалон минӕвӕрттӕ. Ӕгуыдзӕг уӕвын сын не мбӕлы. Уыимӕ ма министр фӕсидт фӕндаггон змӕлд хъахъхъӕнджытӕм, цӕмӕй сӕ куыст хӕрзхъӕд ӕмӕ дӕсныйӕ ӕххӕст кӕной, республикӕйы цӕрджытимӕ цӕмӕй уӕзданӕй ныхас кӕной. Уыцы бон ма Михаил Скоков бабӕрӕг кодта фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон автоинспекцийы управлени дӕр. Министр ын ӕркаст йӕ куысты хӕрзхъӕддзинадмӕ, аныхас кодта, адӕмӕй дзы кӕй баййӕфта, уыдонимӕ. Хъаст сӕ ничи ракодта, кусӕндоны архайдӕй иууылдӕр уыдысты разы. Хъӕуы цард ӕнцон кӕй нӕу, уӕлдайдӕр хӕххон районты, уый ног хабар нӕу. Кӕд хицауад архайы хъӕуы цӕрджыты фадӕттӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, уӕддӕр ацы хабарыл хъӕуы нырма дзӕвгар бакусын. Нӕ абоны ӕрмӕджы уӕ хонӕм Уӕлладжыры коммӕ, кӕддӕр йӕ кӕрдоты хӕрздӕф ӕгас дунейыл кӕмӕн парахат кодта, уырдӕм. Ныр уыцы рӕстӕджытӕ фӕстейы аззадысты. Не сфӕлдыстадон къорд араст Уналы цӕрджытимӕ аныхас кӕнынмӕ. Хъӕуы уавӕртимӕ зонгӕ кӕнӕм сымах дӕр. Хуасдзауты Алинӕйӕн ныхасы бар. Ӕккӕлаты Зоя Уналы 30 азӕй фылдӕр цӕры. Уыцы рӕстӕгмӕ хъӕуы цард зынгӕ аивта. Раздӕр-иу сӕм адӕм дӕр фылдӕр уыди, стӕй кусӕн бынӕттӕ дӕр. Ныр, хъыгагӕн, сӕ хъӕуы царды уылӕнтӕ зынгӕ ӕрмынӕг сты. Уыдис нӕм пчелосовхоз, уыдис нӕм дӕргъты дыргъдон. Адӕммӕ уыдис йедтӕ участоктӕ, кастысты сӕм ӕмӕ-иу Арендӕ кӕмӕй куыстой, уымӕн-иу ӕрдӕг уымӕн, ӕрдӕг та чи йӕм куыста, уыдонӕн. Тынг хорз цардысты адӕм, вот дзы совхоз уыдис, уӕддӕр дзы уыдис соковый цех, адӕм куыстой уымыты дӕр. Ныртӕккӕ хъӕуы цӕрджыты фылдӕр хай сты ацӕргӕ адӕм ӕмӕ куыст кӕмӕн ис, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй Уналы цӕры 200 адӕймагӕй фылдӕр. Бирӕтӕ дзы дарынц фос, иннӕтӕ та сӕхи снывонд кодтой зӕххы куыстӕн. Зоя дӕр йӕ дыргъдоны зӕрдиагӕй кусы. Ис йӕм чылауитӕ, алтъамитӕ, фӕткъуытӕ, стӕй бирӕ ӕндӕр дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын уыдон стыр ӕххуыс сты. Кӕд хъӕуы цард зынгӕ фендӕрхуызон, уӕддӕр ӕй Зоя ницӕуыл аивдзӕн. Адӕм цардыуагӕн хъӕугӕ лӕггӕдтӕй ӕххӕстӕй ифтонг не сты. Газ сӕм нӕй, уымӕ гӕсгӕ тыхсынц. Рацафоны же тыхсын байдайӕм сугыл. Суджы машинӕ у 15 мины. Мӕ иу машинӕйӕн нӕ ахӕцдзынӕ, дыууӕ-ӕртӕ машинӕйы хъӕуы, цӕмӕй дын зымӕг хорз уа. Ныр, допустим, мӕн хъӕуы дыууӕ машинӕйы, мӕ ӕз иунӕгӕй цӕрын ацы хӕдзары. Иннӕтӕ горӕты сты. Фӕлӕ ис бирӕ стыр бинонтӕ чи сты, уыдон ӕртыгай машинӕтӕ балхӕнынц. Уналы цы ӕхсӕз сывӕллоны ис, уыдон скъоламӕ цӕуынц Мызурмӕ. Раздӕр хъӕуы клубы архайдтой алыхуызон сфӕлдыстадон къордтӕ. Ныр дзы сабитӕ уыйбӕрц нал ис, стӕй бӕстыхай дӕр базилинаг у. Уыцы иу ран ӕрбынат кодтой фельдшерон-акушерон пункт, почтӕйы хайад ӕмӕ администраци. Хъайтаты Валя бирӕ азты дӕргъы кусы Уналы фельдшерӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй лӕггад кӕнынц 133 адӕймагӕн. Фыццаг медицинон ӕххуыс райсынмӕ сӕм ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ ис, фӕлӕ сты зӕронд. Уӕдӕ бӕстыхайы кой дӕр скодта. Ӕрӕджы йын йӕ рудзгуытӕ раивтой, дон дӕр ӕм бауагътой. Зоя куыд зӕгъы, афтӕмӕй райдыдтой хъӕбӕр хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕныл кусын. Уый цӕрджыты ӕнӕниздзинадыл ӕнӕмӕнг хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Тынг хъыгдары, уый тыххӕй мӕ рыг, уый иууылдӕр фабрикӕйы цыдӕриддӕр уыдысты, йедтӕ отходтӕ, уыдон иууылдӕр ам сты. Нӕ нӕ дыргътыл дӕр фӕбӕрӕг и, адӕм дӕр уыдӕттӕ нӕ хъыгдары, улӕфӕнтӕн цӕгдӕр хъыгдары. Фӕлӕ йӕ алчидӕр цин кӕны, кӕдӕй-уӕдӕй хабар фӕрӕстмӕ ис мӕ кӕнынц. Хъӕуы администрацийы хицау Мӕргъиты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд сӕ гӕнӕнтӕ бынтон уӕрӕх не сты, уӕддӕр архайынц сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Раивтой дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ, хӕстӕгдӕр рӕстӕг базилдзысты фӕндӕгтӕм. Уӕдӕ газы хъуыддаг дӕр искуы размӕ фенкъуысид. Уыимӕ ма хъӕуы фӕзындзӕн ног куыстуат. Бынат радтам молочный комплексӕн. Здание фӕстӕ нӕ кодтой, бынат дӕр сын скодтам, уӕгъдӕгӕй федтам, ӕрластой, конструкцитӕ ӕрластой. Аразын байдайысты, куы саразой, ӕнӕхъӕн комӕй дӕр адӕм ласдзысты ӕхсыр, ӕмӕ дзы куысты бынӕттӕ дӕр уыдзӕни, адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ацы аз Уналӕн юбилейон у. Кадджын хъӕуыл ӕххӕст кӕны 410 азы. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы администрацийы фӕнд кӕнынц егъау бӕрӕгбон ныззилын. Фехъусын кодтой хъӕуӕй рацӕуӕг адӕмӕн дӕр. Ӕмӕ сӕ искӕмӕ йӕ фыдыуӕзӕгмӕ истӕмӕйты фӕкӕсыны фӕнд куы разына, уӕд ыл сӕхи нӕ атигъ кӕндзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы ӕрдзхъахъхъӕнынады министрад аргъ кӕндзысты регионты сӕргълӕуджытӕн субъекты сыгъдӕгдзинадмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй министрады официалон сайты фӕзынд сӕрмагонд сыф «Оценка губернаторов» зӕгъгӕ номимӕ. Ам-иу фӕзындзӕн регионты разамонджыты ӕрдзхъахъхъӕныны куыстӕн хатдзӕгтӕ. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд нымад цӕудзысты, уый тыххӕй дӕр сайты сыфыл фыст ис. Ахӕм фӕтк сфидар кодта нӕ бӕстӕйы хицауад ацы аз июлы. Уымӕ гӕсгӕ кӕсынц, куыд цӕуы регионты куыст уӕлдӕф, цӕугӕ ӕмӕ лӕугӕ дӕттӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы, стӕй хауӕццӕгтимӕ дӕр куыд кусынц, уымӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, алфӕмблай дунейы сыгъдӕгдзинад у Уӕрӕсейы субъекты разамонджыты куыстӕн аргъгӕнӕг 15 бӕрӕггӕнӕнӕй иу. Ӕрвылмӕй Уӕрӕсейы хицауад фыццӕгӕм маймӕ араздзӕн регионты сӕргълӕуджытӕн куысты хатдзӕгтӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ сын-иу радих кӕндзысты гранттӕ дӕр. Паддзахадон Думӕйы депутат Сыбыры зынгсирвӕзтыты аххосджын кӕны америкӕгты. Алексей Журавлевы хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы сӕрды ӕнахуыр миниуджытӕ баст сты боныхъӕдыл ахадӕг хӕцӕнгарзы хъомысимӕ. Думӕйы минӕвар куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы спайда кодтой Америкӕйы ӕфсӕддонтӕ. Депутат куыд зӕгъы, афтӕмӕй нырыккон фӕсарӕйнаг технологитӕ расайдтой Мӕскуыйы тӕрккъӕвдатӕм, Сыбыры та ӕвӕджиауы бӕрзонд температурӕмӕ. Алексей Журавлев фӕсидт ацы хъуыддагмӕ бӕстонӕй ӕркӕсын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, июнӕй нырмӕ Красноярскы край ӕмӕ Иркутскы областы судзынц хъӕдтӕ. Зынгсирвӕзтытӕ хуыссын кӕнынц авиаци ӕмӕ гӕрзифтонг тыхты фӕрцы. Раздӕр уыцы фыдбылызы тыххӕй дзырдта Дмитрий Медведев дӕр. Куыд хъуыды кӕны, афтӕмӕй хъӕдтыл зынг барӕй бафтыдтой. Ахӕм хуызы фыдгӕнджыты фӕндыд сӕ фӕдтӕ бамбӕхсын, бӕлӕстӕ ӕнӕзакъонӕй кӕй калдтой, уый цӕмӕй мауал рабӕрӕг уа. Рекламӕйы размӕ ма нӕ цӕст абон интернеты кӕуыл ӕрхӕцыд, ахӕм нывтӕ. Систой сӕ ныллӕг приораты республикӕйы ном кӕуыл сбадт, уым, Дагестаны. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы ран ныллӕджыты канд хӕдтулгӕтӕ нӕ уарзынц цӕуын. Цӕвиттон, ацы кадртӕ бахаудысты кӕйдӕр видеоцӕстдарды системӕмӕ. Махачкалайӕ Хасавюртмӕ фӕндагыл цӕугӕйӕ, йӕ размӕ ныллӕг тӕхгӕйӕ ӕваст февзӕрд вертолет. Ныллӕг, зӕгъгӕ, уый дӕр фаг дзырд нӕу. Йӕ цӕлхытӕ-иу раст фӕндагыл цӕуӕг хӕдтулгӕты сӕртӕ фӕцӕйкъуырдта. Барӕй сыл-иу йӕхи баскъӕрдта ӕмӕ-иу шофыртӕ удаистӕй фӕндаггӕрӕттӕм сӕхи байстой. Вертолеты тӕхӕгӕн уый йӕ зӕрдӕмӕ цыма фӕцыд, афтӕ зыны. Фӕлӕ йын йӕ уӕлдӕфы йӕ хъеллау чи федта, уыдоны зӕрдӕ йӕм фехсайдта, кӕд, мыййаг, нозтджын у, зӕгъгӕ. Уӕвгӕ, алкӕмӕ диссаг нӕ фӕкаст. Суанг ма дзы тӕхджытӕ арӕх уӕларвмӕ ныццӕвыны размӕ ахуыпп кӕнынц, зӕгъгӕ, чи ныффыста комментариты, ахӕмтӕ дӕр разынд. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Национ чиныгдоны чысыл раздӕр равдыстой Ирыстоны аивады ирддӕр стъалытӕй иу Уарзиаты Хаджысмелы цардвӕндаджы тыххӕй киноныв. Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт архайӕг нӕ республикӕйы паддзахадон ансамбль Алан-ы аивадон разамонӕджы сфӕлдыстадон фӕндаг бирӕтӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Цӕгат Ирыстоны фыццаг балетмейстерыл документалон кинонывы автор ӕмӕ режиссер у Любовь Азаматова. Куыстой йыл дыууӕ азы. Фӕндзай минутмӕ йын бантыст Хаджысмелы цардвӕндаг равдисын. Ирд, курдиатджын, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм. Афтӕ Уарзиаты Хаджысмелы мысынц йемӕ-иу чи сӕмбӕлд, уыдон. Не только для массового зрителя. Мӕ фыды боныгтӕ ӕмӕ къухфыстытӕм гӕсгӕйӕ ног информаци куы ссарин, уӕд ӕй уайтагъд сфӕлдыстадон къордӕн фехъусын кӕнин. Уыдон агуырдтой ӕмбӕлгӕ къамтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг хай дӕр кӕнын бахъӕудзӕн кинонывӕн, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕджытӕ тынг бирӕ сты. Ацы хаймӕ бахаудысты сӕйрагдӕр фӕзилӕнтӕ. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ кинонывы руаджы ӕрыгон профессионалтӕн фадат уыдзӕн ахъуыды кӕнынӕн, сӕ дӕсныйад раст равзӕрстой ӕви нӕ, уый. Ансамбль «Алан»-ы аивадон рӕзтмӕ Уазиаты Хаджысмел бахаста ӕгӕрон ӕвӕрӕн. Абон дӕр ӕй мысынц, дунейы бӕстӕты сын-иу цы къухӕмдзӕгъд сарӕзтой, уый зӕрдыл даргӕйӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ киноныв дарддӕр ӕвдисдзысты нӕ республикӕйы алы районты культурӕйы галуанты. Хъуамӕ ӕрыгон фӕлтӕры минӕвӕрттӕ зоной нӕ разагъды лӕгты. Ну, Хаджисмели Петровичи, Варзиеви. Мӕнӕн Уарзиаты Хадзысмел у номдзыддӕр разамонӕг ӕмӕ балетмейстер. Йӕ куысты рӕстӕджы кафыдтӕн ансамблы. Фыццаг бакастӕй дӕр ӕй ӕмбӕрста, кӕй бон нӕ цы у, уый. Хорз ма йӕ хъуыды кӕнын, Чайковскийы номыл залы нын лӕугӕйӕ куыд къухӕмдзӕгъд кодтой, уый. Хадзысмелы зындгонд чим чи нӕ зоны, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм нӕй. Тынг хъыг кӕнӕм, не хсӕн кӕй нал ис, уый тыххӕй. Суададжы та ныртӕккӕ кусынц киноныв «Дедушка Сырдоныл». Йӕ режиссер у Олеся Тишина, Цӕгат Ирыстонӕй рацӕугӕ чызг. Ныридӕгӕн систа бирӕ кинонывтӕ. Бирӕтӕн дзы аргъ скодтой алыхуызон кинофестивальты. Нӕ республикӕйы та йӕ къухы бафтыд кинойы скъола байгом кӕнын. Архайы сабиты курдиӕттӕ раргом кӕныныл. Скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сты йӕ кинонывы хъайтартӕ. Куыд цӕуы се сфӕлдыстадон куыст, уый фенынмӕ дӕр арӕзт нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Цӕимӕ рыздӕхт, уый уын ӕвдисӕм. Сфӕлдыстадон куыст йӕ тӕмӕны бацыд. Ӕрыгон актертӕй алчидӕр архайы йӕ сурӕт ирддӕрӕй равдисыныл. Лӕмбынӕг кусынц режиссеры амынддзинӕдтӕм. Кусынц киноныв «Дедушка Сырдоныл». Олеся Тишина кинонывы режиссер куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм этникон киноныв сисыны хъуыды рагӕй фӕзынд. Я документалист, я по большей части снимаю документалистику. Ӕз арӕхдӕр документалон кинонывтыл фӕкусын, фӕлӕ мӕ ацы хатт бафӕндыдис комеди сисын. Мӕхӕдӕг дӕр Цӕгат Ирыстонӕй дӕн. Хӕрзӕрӕджы фӕстӕмӕ куы сыздӕхтӕн ардӕм, уӕд, хъыгагӕн, бафиппайдтон, сывӕллӕттӕ ӕппындӕр ирон этникӕйы тыххӕй кӕй ницы зонынц, уый. Ӕз та нӕ культурӕ афтӕ бирӕ уарзын, афтӕ сӕрыстыр дзы дӕн, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ ӕнӕхъӕн дуне дӕр зоной. Сюжетмӕ гӕсгӕ фӕсивӕд сфӕнд кодтой пиковая дама кӕй хонынц, уымӕ фӕдзурын. Зӕронд Бибо уый куы базыдта, уӕд смӕсты ис. Уымӕн ӕмӕ ирон этносы дӕр бирӕ цымыдисаг хъайтартӕ ис, афтӕмӕй сфӕнд кодта сабитӕй хъазӕн хъул саразын. Бибойы роль хъазы Эдуард Элбакян, уыимӕ ма Сырдоны сурӕт дӕр ӕвдисы. Фӕрсӕй йӕм куы бакӕсай, уӕд раст цыма дӕ цуры Сырдон лӕууы, адӕймагмӕ афтӕ кӕсы. Ахӕм хуызы Эдуард йӕхи фыццаг хатт фӕлвары. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын сӕйраг роль хъазын тынг бӕрнон куыст у. Я играю Налат Бибойы роль мын бабар кодтой. Мӕ сурӕтыл тынг зӕрдиагӕй кусын. Кӕд фыццаг хатт хъазын, уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Сабитӕй ахынджылӕг кодтон, цӕмӕй сӕ ирон адӕмы хатты миниуджытӕм сцымыдис кӕнон. Пиковая дама, зӕгъгӕ, уый бӕсты сӕ Сырдомӕ фӕсидын кодтон. Ӕрыгон фӕсивӕдимӕ кӕд кусын, уӕддӕр кӕрӕдзийы тынг хорз ӕмбарӕм, нӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ куыстӕн нын стыр аргъ кӕй скӕндзысты, ууыл. Сфӕлдыстадон къорд кусы ӕрвылбон. Се ппӕт дӕр сты Олеся нӕ республикӕйы цы кинойы скъола байгом кодта, уый ахуыргӕнинӕгтӕ. Кинонывыл кусгӕ ирдӕй ӕвдисынц нырыккон фӕсивӕдӕн ахсджиагдӕр цы у, уый. Бирӕтӕ дзы кинонывы фыццаг хатт хъазынц. Впечатление очень хорошее. Ацы кинонывыл кусын нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, нӕ фӕлтӕрддзинад дӕр уӕрӕхдӕр кӕны, стӕй Суададжы фыццаг хатт стӕм, ӕмӕ нын уый дӕр уӕлдай ӕхсызгон у. Фыццаг рӕстӕг тынг тыхстӕн, мӕ сурӕт куыд рауайдзӕн, ууыл. Ныр мын фенцондӕр. Августы кӕрон киноныв равдисдзысты нӕ республикӕйы, стӕй уый фӕстӕ Мӕскуыйы. Олеся куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фӕнд кӕнынц кинофестивальмӕ дӕр аласын. Ӕмбӕлгӕ аргъ кӕй скӕндзысты сӕ куыстӕн, уый сӕ уырны. Хуасдзауты Алинӕ, Тъехтайы Венго, ахӕм хабӕрттӕ. Сценӕйыл худӕг, сценӕйы фӕстӕ та дзырдарӕхстытӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон галуаны залтӕй иуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хъӕлдзӕг ӕмӕ цыргъзонд фӕсивӕды къорд «Город 313» сарӕзта хи фӕлварӕн хъазт. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та фӕсивӕд сӕ ног хъуыдытӕ радзырдта ӕмӕ худӕг цаутӕ рахастой адӕмы рӕгъмӕ. Сӕ куыст кӕй уарзынц, уый бӕрӕг у. Ӕрыгон цыргъзондтӕ аивадуарзджытӕн балӕвар кодтой ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ удӕнцойдзинад. Ацы хатт дӕр та къорд фӕсте нӕ баззад, цымыдисаг ӕмӕ хъӕлдзӕг хъазт равдыста. Адӕмӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ командӕ йӕ программӕмӕ бахаста КВН-ы алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ. Сӕ цӕрдӕгдзинад иртӕстой цыппар номинацийы. Сӕ гӕнӕнтӕ ӕгӕрон кӕй сты ӕмӕ ӕрхӕндӕг адӕймаджы дӕр кӕй схудын кӕндзысты, уый та радон хатт алчидӕр базыдта. Дзӕуджыхъӕуы Терчы былгӕрӕтты абон горӕты цӕрджытӕн бацайдагъ алыхуызон спортивон ерыстӕй тезгъо. Ахӕм хуызы бӕрӕг кодтой физкультурӕйы кусӕджы бон. Уынгтӕм ракалдысты стырӕй, чысылӕй, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй. Адӕмы хсӕн фенӕн уыдис зындгонд спортсменты дӕр. Суанг ма бӕрӕгбонмӕ олимпаг чемпионтӕ ӕмӕ дунеон ерысты уӕлахиздзаутӕ дӕр фӕзындысты. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕйы цӕст дӕр сыл ӕрхӕцыд ӕмӕ сӕ хынцфӕрстытӕ ракодта. Цы йын радзырдтой, уый тыххӕй та уын йӕхӕдӕг зӕгъдзӕн. Байхъусӕм ма йӕм. Алыхуызон фӕлтӕрӕнтӕ ӕнӕниздзинадӕн ахъаз чи у, ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ. Абон Терчы былгӕрон уыдис ӕцӕг бӕрӕгбон. Ӕнӕниз цардыуагыл ӕнувыд чи у, уыдонӕн. Сарӕзтой йӕ спорт ӕмӕ физкультурӕйы министрад Дзӕуджыхъӕуы администрациимӕ. Ног цалцӕггонд спортивон фӕзмӕ ӕрбамбырд сты физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕ, тренертӕ, скъоладзаутӕ, нӕ республикӕйы спорты алы хуызтӕй уӕлахиздзаутӕ. Йӕ бӕрзӕндтӕм ын чи схызт, уыдоны схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕй. На самом деле Раст зӕгъгӕйӕ, ахӕм акцитӕ ныртӕккӕ фӕсивӕдӕн тынг ахсджиаг сты, уымӕн ӕмӕ спорт нӕ царды сӕрмагонд бынат ахсы. Махӕн та нӕ хӕс у хъӕугӕ мадзӕлттӕ аразын, стӕй сӕ адӕмы рӕгъмӕ хӕссын. Мадзал чи амыдта, уый хъӕлӕсмӕ ӕрбагуылф кодтой дуне фӕсивӕд. Ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдысты спортивон фӕзыл дыууӕ ӕрыгон лӕппуйы. Уыдон сты нӕ республикӕйы зындгонддӕр спортсментӕ, олимпаг чемпион уӕгъдибар хъӕбысхӕцтӕй Рӕмонаты Сослан ӕмӕ дунеон чемпион Цӕболты Хетик. Уазджытӕн сарӕзтой физикон ӕгъдауӕй сын пайда чи уыдзӕн, ахӕм фӕлтӕрӕнтӕ, раргом сын кодтой уӕгъдибар хъӕбысхӕцты сусӕгдзинӕдтӕ. Абон тынг хорз бон уыдис, сывӕллӕтты ӕрӕмбырд кодтой. Внимание! Мӕ Наш сегодняшний праздник рауагътам пришли украсить воспитанницы зарядка. школы Вроде балцы дӕр хорз уыди, сывӕллӕттӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, гыццыл ахъаздыстӕм, фенын кодтам Бесолова иуӕй-иу Нина и Туаева иуӕй-иу Аделина. приемтӕ Вот кӕсы мах начнем с кӕнӕм выступления Бессоновой тренировкӕтӕ. Нины. Поприветствуйте, пожалуйста, Сывӕллӕттӕ нашу хъӕлдзӕг гимнастку. уыдысты, сын Хуыцау раарфӕ кӕнӕд. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр цӕттӕ кӕной, стӕй афӕдзмӕ дыууӕ хатты куы мбӕлӕм, уӕддӕр уыцы фӕтк никӕй бахъыгдардзӕн. Уымӕй уӕлдай ма мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг тренертӕн. Мах куыд фӕдзурӕм, тренер раст дыккаг фыды хуызӕн у, зӕгъгӕ. Ацы фӕсивӕды хабар дӕр афтӕ у. Суанг райсомы дӕс сахатӕй сихормӕ Терчы былгӕрон цы спортивон фӕз ис, уым цыдысты алыхуызон спортивон ерыстӕ мини-футболӕй, стритболӕй, волейболӕй, шашкӕтӕй, бадминтонӕй, воркаутӕй, кроссфитӕй. Уымӕй уӕлдай, нӕ горӕты скъолаты ахуырдзаутӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстой хъӕлдзӕг фӕлтӕрӕнты. Ныртӕккӕ фӕсивӕдӕн цы уавӕртӕ и, уыцы уавӕртӕ мах заманы куы уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстон ноджыдӕр зындгонддӕр уыдаид. Мӕнӕ ма кӕсут, цы уавӕртӕ сын и, уымӕ. Мах-иу доны был хуырыл бӕгъӕввадӕй футболӕй хъазыдыстӕм. Нырма бакӕсдзынӕ зи, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр телефонтӕ мӕ интернетмӕ ӕвналынц, ӕндӕр сӕ ницуал хъӕуы. Мӕ ӕгайтма мын ахӕм хъуыддӕгтӕ арӕхдӕр кӕнынц, уӕд кӕд фӕстӕмӕ раздӕхиккой, мах сӕхимӕ ӕркӕсиккой. Тынг хорз мадзал сарӕзтой, чи скодта, адон цӕрӕнбон Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Ӕгайтма ма мӕнӕ сывӕллӕттӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ уадз ӕмӕ рӕзой тыхджынӕй, зондджынӕй, амондджынӕй. Чи кӕны ацы хъуыддӕгтӕ, уымӕн та йӕ цӕрӕнбон Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Нӕ горӕты цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты адӕймагӕн. Иуӕй се нӕниздзинад фидар кӕны, иннӕмӕй та ӕхсидынц сӕ уды хуыздӕр миниуджытӕ. Уӕдӕ ма цы уыдзӕн, сывӕллӕттӕ спортмӕ куы цыбӕл кӕной, уӕд уымӕй хуыздӕр исты. Къутӕрты Айдӕ Гаппуаты Хетӕг ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыд республикӕйы кубок футболӕй рамбулыны кӕронбӕттӕн хъазт. Ахицӕн чысыл раздӕр архайдтой дзы футболон клуб «Дигора» ӕмӕ клуб «Ирыстоны уарт» Дзӕуджыхъӕуӕй. Кубок райсыныл ӕрвылаз фӕтох кӕнынц республикӕйы фыццаг ӕмӕ уӕлдӕр лигӕйы командӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй вӕййынц 34 клубы. Сӕ арӕхстдзинад дзы февдисынц районты курдиатджын фӕсивӕд. Сӕйраг кубокы финалон хъазт сарӕзтой Юности скъолайы фӕзыл. Фембӕлд рауад зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Турниры уӕлахиздзау ссис командӕ Ирыстоны уарт. Сӕ ныхмӕлӕууӕгыл пенальтитӕм гӕсгӕ фӕуӕлахиз сты 31 хыгъдимӕ. Командӕтӕ Джи бирӕ асазджы бафтыдтой фыццаг лигӕйы, АФЛ-ы лигӕйы бафтыдтой. Мӕ интересный чемпионат у, интересный кубок у, бирӕ тыхджын командӕтӕ Джи. Мӕ мӕн асаз дыууӕ тыхджын командӕ бахӕццӕ сты финалмӕ. Бирӕ фӕсивӕдджы хъазы кӕстӕр фӕсивӕд, молодойтӕ. Нӕ хистӕртӕ сӕм кӕсынц, Габулов, Гогниев кӕсынц сӕм. Командӕмӕ молодойтӕ исын хъӕуы, укреплять кӕнын хъӕуы командӕ. Мӕ шофер сабун дӕр басӕджысты мӕ бирӕ кӕстӕртӕ джи мӕ сӕ фенджысты. Уӕлахиздзаутӕн арфӕ ракодта Алания Владикавказ командӕйы президент Гӕбулты Владимир. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фидӕн азы турнир ноджы цымыдисагдӕр уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма сбӕрӕг кодтой чемпионаты хуыздӕр спортсменты. Турниры уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Йӕ аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй футболы руаджы ӕрыгон фӕлтӕр ӕнгомдӕр кӕнынц ӕнӕниз цардыуагмӕ. Мадзал аразӕг у Цӕгат Ирыстоны футболы федераци. Цуппар команди хӕццӕ гъазтан ма фиццаг Мӕздӕги хӕццӕ гъазтан, Мӕздӕги рамулдтан. Мӕнӕ фӕстаг полуфинали иди хӕццӕ гъазтан Цхинвали ма Цхинвали рамулдтан. Ма хемӕн кедӕриддӕр хӕццӕ гъазтан, етӕ гӕстӕр хъӕбӕр тухгин ма кӕмидӕр махӕн повести искодта ма сӕ уой фӕрци ӕвӕдзи рамулдтан. Рагӕй дӕр ӕма фӕстаг хатт ма гъазтан 2007 год, мӕнӕ финале. Ма уӕдӕй ардӕмӕ хъӕбӕр берӕ фӕххизтан аци финал, цӕмӕй аци финалмӕ ӕрбахъӕртан. Гъазгӕ опытнитӕ мӕнӕ Гатиевети гъазуй, Таказов Султан гъазуй, опытнитӕ нцетӕ гъазуй, фал мӕнӕ нӕ командӕмӕ бакӕсуй, ӕвӕдзи Дигарай омӕн дивӕргӕй. Ама ӕма Газдарков конца, Тукати Рустам зӕгъгӕ, ма Дигарай футбол, детский футбол райдайа, ма взрослый футбол уалдӕнгӕ ци нӕ кӕнуй. Ес ин, конечно, ӕ фарсмӕ калуй, ка имӕ фӕккӕсуй финансово дӕр, морально дӕр. Уохӕнттӕ имӕ ес, ӕхуӕдӕг сӕ хуӕздӕр зонуй, фал в основном бӕхи хъауритӕй ӕхуӕдӕг ӕм Дигарай футбол в основном хеубӕл держаться кӕнуй. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!